Bismillahirrahmanirrahim. Ve emma hukmuhu bin nazari ila xemsetil baqiyet. Me got sifet. Tabi mewsûfê xutbe di asa di çarê ji diha da. Di ji wan dihat pê di doyê ji pênca da. Her pênc du heb jê tênê ew ê. Çimkî her qismekî yek tê cî. Erabê selase tarîf û tenkîr di vira da sifet hey tabi mewsûfê xwe ye. Sifet dê carê elê men hiye lehu be jî ele xeyr men hiye lehu be jî. Ew rê. Ku bişanê dijî sifetê carê bi halê mewsûlê mewsûfê be jî bi halê muteliqê mewsûfê be jî. Tamam. İja me got her sê her pêncê ewil da sifet tabi mewsûfê xwe ye. Erabê selase yek çê dibe çabî û di tarîf û tenkîr yek çê dibe dibe di doyê ji pênca da. Û ema hukm bi nezê xemsetî baqiyetî ca hukmê sifetê bi nezer ber pêncê dinê kî wehiye el îfrad we tesniye wel cem'e we tekfîr we avan pênca fe innehu yu'ta minha sifet ne were fe innehu şe'n yu'ta minha tê dayîn ji van pênca ma yu'ta el fi'l lezî yehillu mehellehu ne were ya jî mesela ew ne'et yanî ne'et yu'ta tê dayîn jî ji ne'etê re mînha ji van pênca ma yu'ta el fi'l lezî yehillu mehellehu fî zalike el kelam tiştê ku tê dayîn ji wê fi'la ku dikeve şûna ne'etê di wî kelamî de yanî ku fêl şûnayê de fêl bûna ew çawa bûna sifet jî werê dibe muwafiq bûna muwafiq bûna ne muwafiq bûna ne muwafiq. Ja ji bo wî qasî. Fe în kana el wesfu rafi'en li damîrîl mewsûf eger wesf ref'a damîra mewsûfê bike yanî wê çaxê ku dibe sifetê carî ela men hiye lehu dibe sifetê bi halê mewsûfê. Ozan tabeqew fî îthnênî mîna di van di doya da jî di pêncê ji di doyê ji van pênca da jî sifet tabê mewsûfê xwe dibe yanî ne't tabê men'ûtê xwe dibe. Ve kemulet lehu hîneyzin el muwafeqetu fî erbe'etin min eşre wê çaxê temam dibe ji ne'tê re muwafeqeta di çarê ji diha da. Ew çi ew gotina mi'riba ku dibêjin di çarê diha da a ji vêya re rast e. Yani sifetê cariye ela men hiye lehu re rast e. Kema qal mi'ribun çawa mi'riba digo ema wextê mutlaqa bêjin ne were. Tamam mutlaqa be yani ela xeyrî men lehu û eynî her du bi hev re bêjin ancak karin bêjin di pênca da di doyê ji pênca da damî tabe e di wanê dinê da weka fi'lê ye. Ê weka fi'lê ji bo ji bo ku ê carî ela men lehu demîrê racê bal mewsûfê ye ji xwe mecbûr da ew di vana de jî tabe dibe. Ê wê çaxê ê ew dibe di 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 dehê di çarê ji diha da ê dinê dibe tewafeq bike tewafeq neke ew fi'lê xwe mêze dike. Carî ela xeyrî men lehu. Fêm dikî? Ze teqûl martu bi rejulin qaimîn. Mêze va demîr racê reculê ê çawa di i'rabê selase de tabe e, çawa tarîf û tenkîrê de tabe e, eynî di ewê de jî tabe e. Di îfrad û tesnî û cem'î, tesîr û tesîr de jî tabe e. Çimkî demîrê racê ba reculê, recul muzeker be ew jî muzeker be. Recul mufred be ew jî mufred be. Martu bi rejulin qaimîn gere bêje. Ve bi reculeynî qaimeynî, ne were? Ve bi ricalin qaimîne ve imratin qaimetin ve imrateyn qaimeteynî ve bi nisain qaimatin. Kema teqûlu fîl fi'lî martu bi reculin qame. Çimkî fi'l be cihê demîr racê bal reculê be. Ve bi reculeynî qama ve bi ricalin qama ve bi imratin qamet ve imrateyn qamete ve bi nisain qamete. Fehmdikî? Ve în kane el wesfu rafi'en li ismin zahirîn, eger wesfe sifetê me yanî ne'ta me rafi ismê zahir ke, ism yanî demîrê tu yanî sifet racê bal mewsûfê nim be, o zeman fe inne tezkîre ve tînesehu ala hesebi zalike el ismi zahir, tenîsa wî û tezkîra wî li gora wî ismê zahir e. La ala hesebil men'ût, ne li gora men'ûtê. Tamam? Çünkü ew ji fi'lê xwe di îfrad tescî û cem'ê ji xwe normal dan fêl fi'lê wê zahir be ji xwe tescî û cem'ê nabe. Ancak loketê xwe tekîn dike kirin beraxîso û û di teskîr û tenîs de ji tabî fi'lê xwe ye li ewê xwe mêze nake li mewsûfê xwe mêze nake. Yani yani fêl fi'l fi'lê xwe mêze dike sîfet jî ew fi'lê xwe mêze. Mewsûfê xwe mêze nake wê çaxê. Fêm dikî? Kema enne fi'l lezî yehillu mehellu yekûnu kezalik. Çawa fi'la şûna de jî werê ye. Teqûl mêze martu bi reculin qaimetin ummuhu. I'rabê selase de tamam. Reculin mecrûr e ew jî mecrûr e. Di tarîf û tenkîye tamam ew nekîye ew jî nekîye. Ema di îfrad û teswîc ji xwe fi'l zahir e. Zaten zaten wext amil teswîc wextê fi'lê zahir be amil teswîc cemê nabe. Gerek qaimetî be zaten. Ne werê? Û xwe zaten vî mufredê jî eyn zeman de. Û yek jî tenîsê de jî fi'lê xwe mêze dike. Fi'lê wî zahir e. Umme. Ew bêje qaymetîn li racûlê mêze nake. Bêje fetuenîsu es-sifete, tu sifetê muennes dikî li tenîtî le ummî, ji bo tenîsa ummî. Wela teltefîtu li kewnil mewsûfî muzekker, tu guh nadî ku ew mewsûf muzekker e. Çimkî di vir de ji bo ku demîra racûla mewsûfê nine, feelê wê çi ye û li gora wî ya ya muzekker be ya muennes dibe. Lienneke teqûlu fil fi'li mize qamet um, wese fi'l be qamet be. Feelê xwe mêze dike. We teqûlu fî eksîhî mes tersa vê ja, meratu bimratin qaîmin ebûha. Sifetê imraetî nama qaîmîn ya yani erabe xwe yan jdanê serî. Qaîmîn ra sifetê imraetî nama imraet müennese failê müzekker failê xwe mêze dike. Bize fetusekkiru sifet li teskîr ebî. Tu sifetê müzekker dikî ji bo müzekkerbûna ebê. Wela teltefitu li kewl mewsûfî müennes tu guhê nadî mewsûfê ku müennese. Lienneke tequl fi'lî qaîmen po şûn da fi'lê bûna fi'lê failê xwe mêze bikin. Were qal Allahu Teala Rabbena exrijna min hadhihi l-qaryeti ya Rabbi me derxe ji vî gundê sifetî gundî jî el-zalimi ehluha ku zalim in ehlê wê. Negotî ez zalîmetî. Çünkü halê zahir e. Ehluha muzekker e. Fêm kê? Ve yecibu ifradu wasfi. O zaten diviya da wextê ku wiha be ku ref'a zahirê bike zaten ifrada wasfê wacib e. Ancak me got me têda gotibû ya cem'u mukesser cem'u mukesser cana tê û li gora lugata ekelû berexsû dikarî elametê tisû cem'ê leha bikî. Ew jî hindik in. Welew kana failû musennen welew failî musenna be jî. Ne were? Ew mecbûen cem'e be jî. Kema yecî darke fi'l ya normal fi'lê de ji were ye ancak te dî me got îstina heye. Feteqûlû marartu bi reculeynî qaimîn ebewahuma tu nabêjî qaimeynî çunke çi failê zahir e. Wextê fail zahir be elametê tisû cem'ê çawa li heqê fi'lê nabin li heqê sifetê jî nabin. Ancak istisna wê were. Ve bi ricalin qaimin abauhum. Kema tequl qame ebewahum ve qame abauhum. Fi'l fi'l bejî mufred e. Ve men qale qama ebewahuma. Hinkiya û rê kiriye elametê tesniyê li heqê fi'lê kirine bi failê zahir re. Ve ekelûnî el beragîtu. Elametê cem'ê li heqê ve beragîtu faile jî elametê cem'ê li heqê kirine wawê nabên faile dibin elamet e. Fenne el wesfe ve cem'ehu cem'e se. Ve awana îca wesfê jî ew dikin. Tesniye dikin ya cema salim dikin. Mesela feqal gotin dibêjin qaîmeyn ebewahuma qaîmîne abahu. Tamam. Ew ji me gohin dike. Ev luxe zaten dike. Mefhum? Ama sifeta tişkî neye ve ecazel cemî'u en tecme'a sife me'al cem'e en tujme'a sifetu cem'e teksîr. Gote cem'u teksîr zirar nake. Ew wek ew nayê hesî elametê tesîr cem'ê xuya nake. Waw wana tune ya waw elîf. Dûr gote sifet ew caiz e. Weka mufred hesab bikin ha. إذا كان الاسم مرفوع جمع وقت اسم مرفوع جمع فعله جمع به فتقول مررت مثلا برجال قيام آباؤهم قيام جمع قائمة قيام جمع أنا قيام مصدر قيام مصدر استي جمع جدي علامة جمع مثلا گوتنە ڤیا باش حتا گوتنە ڤیا هینگە گوتیش ئەوێ چێترێ ji مفردê çêtirê. فهمتي؟ وبرجل قعود غلمان مثلا قلت قعود جو جمع مكسرة وكا مفرد به موافقة فعل خويا جي او جمع او جمع قلت تشتري ورأوا ذلك أحسن من الإفراد. نوري قلت فياج إفراد تشتري الذي هو أحسن من جمع تصحيح قلت إفراد جي يعني مفرد جي جمع تصحيح تشتري أو جميع قلت جميع. دوام ويدا قلت جميع أبي كنت بين جي إفراد تشتري نجمع. Tamam belki o kadar bir şey inşallah. İnca gotiye var. Fehmkir. Beysi. Neyse o birinci gotiye ha. والتصحيح والأبدي والشلوبين والطائفة لأن الإفراد أفصح. تمام. أمثال نوري. واو. ويجوز بس. قطع أفقد يا تمكر بس. جائزة قطع الصفة المعلوم موصوفها. قطع روي صفتك موصوفي معلومة هاتي زاني. بس. مشهورة. حقيقة مشهورة ياج ادعاء توري دعوة تيجي وكا هر كس زان توري حسابتك جاري قطع بكي موصوفي قطع بكي. بس. شو رفع برفع مثلا موصوفي مجرور بيت كاري برفع قطع مفعول منصوب بيت كاري برفع قطع. بتقليد هو يعني هو تقليد كيف خبر مبتدئ محذوف. بس. ونصبا تقارب نصب قطع بتقدير عنه. وقت صفة مخصصة ب يعني تقدير كي. مثلا مررت برجل بس عالما يعني أعني عالما. بس. نوري يعني مثلا بين مررت برجل مريض مريض بيج مريضا أعني مريضا. بس. يا او امدحه يا مثلا لما اي عالم عالم مثلا ايه مدحيبه بس بسم الله الرحمن الرحيم يعني امدح الرحمن الرحيم. بس. او اذم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يعني اذم الرجيم. بس. ارحم اللهم ارحم عبدك المسكين اذا طاب مررت بعبد الله المسكينه يعني ارحم المسكينه. فهمت كيف؟ بس. مجرد بيج صفات بعين اعرابه خناي قطع كرن مثلا مجرور بات قريب رفعيش قطع كيف نصبيش ذلك أصلي مجرور به أصلي منصوب بات قاري برفعتني قطع كي. بس. نوري. Eslê wî mensûb be dikarî bi refê qete. Bêz. Dikarî bi nesbê qete bikî wê çaxê. Ji xwe mensûb be ji xwe mensûb be qet'ayê nayzanî ji bo qasî mesela merfû be tu dikarî bi refê qete bikî. Bêz. Ancak mesela ji xwe qet'a bi cerê ji xwe tune. Bêz. Fehm kir? Mêze gotiye qet'u sifetî sifetî û sifetî el me'lûmî mewsûfuha. Mêze ji bo mewsûfuha navê fe'lê me'lûmîye ya. Mêze qismê sifetê carî ala xeyr min elo ya. Bêz. Ne gulû mala gotiye el me'lûmetî. Bêz. Fe'lê xwe mêze kiriye. He? Bêz. Mesela demî te mesela tir bûn ev gotan el me'lûmetî. Bêz. Mêze i'rabê selase da tabe û tarîfê den kirî. Ew metniyan metnê te were ya. Bêz. İza kana el mewsûfu me'lûmen wextê mewsûfê me me'lûme bidûn sifet bê sifet xwe bê zanîn. Yani çi gerçekten werê be mesela wekî Allah. Ne werê? Bêz. Ya jî tu werê îdia bikî. Gerçekten ne werê ama tu werê îdia bikî tu bê meşhûr e. Û caze leke fi sifetê el îttiba wel qet. Karî sifetê tabe jî bikî, karî qet'e jî bikî. Jê bibirî. Mîthal zalike fi sifetê el medhî mesela elhamdulillahî el hemîdû jî dikarî bêjî huwe el hemîdû. Dikarî bêjî el hemîde yanî emdeh el hemîde. Bêz. Û dikarî bêjî xwe el hemîdû ji xwe gora iraba wî jî dikarî bêjî. Mesela ecaz fi sîbohî el cerre el îttiba ji xwe esil ew e. Bêz. Ve nesbe bi emdehû. Ne werê? Bêz. Ve ref'e bi teqdîd huwe. Bêz. Yani emdehul hemîde û huwe el hemîdû. Fêm dibe? Bêz. Ve qale gotiye semi'na ba'dal ereb me jikê ereba saqitiye saakî yeqûlu digotin elhemdulillahî rebbel alemîn bi nesbî. Dibê feseeltu anha Yunus dibê min vê ji Yunus sual kir sîboyê dibê. Feze'eme enneha erebiyetun gotiye ev jî erebî ye. Yani qet'a. Qet'a sifetê heye nav ereban. Tamam. Ve mithalu fi sifetî dem sifetê zemê da ve imraetu hemmaletel hatab yani ezumu hemmaletel hatab. Bêz. A ku stiriya top dikir David pêşiya riya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bêje hemaletel hatab xwe sifet e. Te got hemaletel hatab yani ezumu bi teqet'a kiriye bi zemê. إذا قال الجمهور بالرفع على الاتباع وكريه طابع امرأته كريه وقرأ عاصم بالنصب على الزم وسلزم يخدي تمام. Bêz. ومثاله في صفة الترحم مثال الترحم مررت بزيد المسكيني جات بيجي المسكينة نوري. Bêz. يجي المسكين يجوز فيه الخفض على الاتباع نوري. Bêz. والرفع بتقديره هو والنصب بتقديره أرحمه فهمت بقى؟ Bêz. ومثاله في صفة الإيضاح مررت بزيد التاجري نوري. Bêz. يجوز فيه الخفض على الاتباع والرفع بتقديره هو والنصب بتقديره حنين فهم بو؟ Bêz. أفشو ولا فرق في جواز القطع بين يكون الموصوف معلوما حقيقة وادعاء فرقنا كجازمون قطع صفته يكون بين جازية شي موصوفه ما معلوم به شي حقيقة معلوم به شي ادعاء معلوم. Bêz. تمام. فالأول يكون حقيقة معلوم به مشهور وقد ذكر أمثلتهم مثال يقول لكم مثلا الله مشهور نوري. Bêz. والثاني نص عليه سيبويه في كتابه فقال جاء الدواء يكون عندنا ادعاء مشهورة سيبويه قلت كتاب أخذ الكتاب نعم كتاب سيبويه قلت وقد يجوز أن تقول مررت بقومك الكرامة قد حكي الدرباز قومتي جامر. Bêz. يعني بالناس بيجي الكرام بالرفع إذا جعلت المخاطب وقت تخاطب مخاطب خو بقاريني يعني تواري أو بكي بفكري كأنه قد عرفهم سانكي وناس يعني أوقع قوم مشهورة. Bêz. ثم قال بشاي سيبويه قلت نزلتهم هذه منزله تووري يعني وقع مشهور انت وري وان قوتيه وان كان لم يعرف خالد بن مخاطب وناصي نكي يعني Bêz. ادعاء انت بها مشهور تكي فهمت كي؟ Bêz. ايه شكر. والتوكيد. بعض التوكيد. Bêz. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.